diablo, hijo de perro, ahora sí voy a descuartizarte. Estás muerto, viejo. Te cagaste, ya sé tu dirección. Mira bien, hijo de... Me cago en Dios, gasté un poder. ¡Feliz Navidad! A tu maldita madre le van a sacar pero del estudio de porno, mamagüevo. Empanadas. Hay una maldición china ¡Calvo! que dice Huachiming, chocchichancho, huachinga. Tu madre. ¡Me cago en Dios! ¿Cómo? ¿Va a jugar o qué? Perro triple hijueputa, malparido enfermo, bot de 30 hijueputa. Amarilla, dos plátanos. ¡Corto fraseo! Me duele un chico el culo.